Mark 10:45b. Mark 10:45b. Jesus peikame. On lemom au yaware. Lujere ono ka wanawim prawe. Perware. On wanawi tralu no aru yaware. Iona kili lujerem kainarurawa. Rom ko aragya nije. Mark 10:45b. Mark 10:45b. Jesus peikame. On lemom au yaware. Lujere ono ka wanawim prawe. Perware. On wanawi tralu no aro yaware. Iona ka ili lujerem kainarurawa. Rom ko aragya nije. Mark 10:45b. Mark 10:45b.